Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитет нӕм куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Гуырдзыстонимӕ нӕ паддзахадон арӕныл Знауыры районы Цънелисы хъӕумӕ ввахс Югосталь кӕм ис, уым Гуырдзыстоны полици архайынц сӕ пост сӕвӕрыныл. Уый тыххӕй ардӕм ӕрбакодтой техникӕ ӕмӕ йӕм аразынц фӕндаг, семӕ ис авд гӕрзифтонг полицийы кусӕджы. Ацы акцийы хайадисджытӕ нӕ паддзахадон арӕны режим фехалынмӕ куыддӕриддӕр бахъавой, афтӕ ахст ӕрцӕудзысты ӕмӕ дзуапп ратдзысты нӕ бӕстӕйы закъонмӕ гӕсгӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй фӕндаг рӕстӕгыл ӕрцӕуа хӕрзарӕзт. Чъимасы хъӕумӕ фӕндаг капиталонӕй арӕзт никуы ӕрцыд, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ ӕвзӕрстой зындзинӕдтӕ. Ныр Дзауы районы администрацийы руаджы уавӕр хуыздӕрырдӕм ивы, ӕмӕ аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Фӕндаг арӕзт цӕуы Дзауы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй проектмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн капиталонӕй. Уымӕн йӕ дӕргъ у 4 километры ӕмӕ аразын райдыдтой иу мӕйы размӕ. Фыццаг уал ӕй араст кодтой, стӕй йыл ныккалдтой хуар. Мӕнӕ ӕрдӕгион касти фӕуд кӕны. Планировкӕ скодтам фыццаг. Къанауы тӕджы сарӕзтам. Зын кусӕн у. Техникӕ зенын дыууӕ машинӕ ныппырх ис цъӕлысты. Бӕрзонд тынг подъем у, пырх кӕнынц машинӕтӕ хӕлынц. Ерынӕн ӕртӕ наемнитӕ ис. Бирӕ нын нал баззад, афтӕмӕй ӕвӕццӕгӕн 10 боны, афтӕ куыд у, афтӕ 10 бонмӕ хъуамӕ кӕронмӕ хъӕусӕрмӕ. Раздӕр фӕндаг капиталон ӕгъдауӕй цалцӕг никуы уыд ӕмӕ уый мӕгуырау боныгъӕдты тыхсын кодта Чъимасы хъӕуы цӕрджыты. Кӕд зымӕджы бонты фӕндаг хафт ӕрцӕуы техникӕйы, уӕд къӕвда бонты та цъыфӕй ахизӕн нӕ вӕййы. Уӕд хъӕуы цӕрджытӕ ӕххуысмӕ бахатыр сты Дзауы районы администрацимӕ ӕмӕ куыд федтам, афтӕмӕй сӕ проблемӕ ӕнӕ хъусдардӕй нӕ баззад. Мӕнӕ цалынмӕ къӕвдатӕ нӕ байдыдтой, уӕдмӕ кӕрон морӕст фӕуыдысты, морӕстӕ бирӕджы нал аразинаг дӕр. Мадӕм гыццыл сулӕфтысты. Кӕд цалдӕр азы размӕ цалцӕггонд ӕрцыдис, уӕддӕр фӕстаг азты арӕзт нал уыди. Ӕмӕ та тынг ӕвзӕр зӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыди. Хӕххон хъӕумӕ транспорт зынтӕй цӕуы ӕмӕ фӕндаджы арӕзтад у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ныр Чъимасы хъӕуы цӕрджытӕн уыдзӕн бирӕ ӕнцондӕр хӕрзвадат фӕндаг сӕм куы сырӕза, уӕд. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Нӕ паддзахадон телеуынынад цӕттӕ кӕны телепроект Тымбыл фынджы форматы. Студимӕ хуынд цӕудзысты хицӕн професситӕ адӕймӕгтӕ, ӕхсӕнадон ӕмӕ паддзахадон архайджытӕ. Тымбыл фынджы фарсмӕ ныхас цӕудзӕн нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон, политикон цард ӕмӕ ӕндӕр актуалон цаутыл, социалон-культурон, спорт, ахуырад ӕмӕ ӕндӕр цымыдисгӕнӕг фарстытыл. Основной костяк нашей сборной команды, сборная команда у нас в этом году начала формироваться в связи с тем, что у нас добавились соревнования на выезде, где мы уже представляли Республику Южная Осетия. Хочется сказать, что представление было достаточно достойным. Результаты наши стремительно растут. Надеюсь, что ребятки в перспективе тоже смогут прибавить. Ну, из присутствующих здесь ребят, можно сказать, по праву назвать на сегодняшний день и на будущий вот год учебный. Это Николай Джагаев, капитан команды сборной, потому что это действительно лидер, это действительно человек, который может повести в команду в правильном направлении, хороший тон задает команде и умеет правильно стартовать. Кадимӕ банысан кодтой нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны бон. Ацы бӕрӕгбонмӕ организацигонд ӕрцыд велопробег. Йӕ хайадисджытӕ кӕд фӕллайгӕ дӕр бакодтой, уӕддӕр равдыстой уӕлахизмӕ стыр тырнындзинад. Велопробегы хайад райста нӕ исӕнгорд дӕр. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн нӕ инициативон ӕмбӕстӕгты иу къорд сфӕнд кодтой велопробег сорганизаци кӕнын. Уыдон абон райсомӕй ӕрӕмбырд сты театралон фӕзуаты ӕмӕ организацион ӕгъдауӕй ацыдысты Ручъы хохы рдӕм. Ӕнцон цӕуӕн нӕу 60 километры фӕндаг, уымӕй дӕр хӕрдтӕ ӕмӕ уырдгуыты, фӕлӕ балцы цӕвджытӕн сӕ фылдӕр бахӕццӕ сты бынатмӕ. Фӕндагыл уыдон ӕххуыс кодтой сӕ кӕрӕдзийӕн ӕмӕ афтӕмӕй та ӕнцондӕр у нысанмӕ цӕуын. Бынатмӕ фыццаг бахӕццӕ иу ӕвзонгдӕр велоскъӕрӕг Хуыбылты Азӕмӕт. Райсом ӕхсӕзы горӕтӕй рацыдыстӕм Рукъмӕ. Туннелмӕ схӕццӕ стӕм ӕмӕ тӕккӕ баулӕфтыстӕм ӕмӕ аздӕхтыстӕм фӕстӕмӕ. Кӕд ӕмӕ велоалыгъды хайадисджытӕ бафӕлладысты, уӕддӕр уыдысты хъӕлдзӕг ӕмӕ радысты сӕ уӕлахизыл. Уымӕй дӕр сыл сӕ иувӕрсты цӕуӕг автомобилисттӕ ӕмбӕлдысты сигналимӕ, арфӕ сын кодтой. Сегодня у нас приятный день. Рады нашей республики поднялись сегодня сюда. Мы эту цель сделали. Сегодня праздник. Я хочу всех поздравить с праздником. Адӕймагмӕ фыццаг афтӕ фӕкӕсы ӕмӕ фӕхъуыды кӕны, цы ис зынӕй ахӕм хъуыддаджы сбад велосипедыл, здух педӕлттӕ ӕмӕ тӕх размӕ. Фӕлӕ уымӕн ӕрмӕстдӕр бамбарӕн ис, дӕхӕдӕг дзы хайад куы райсай, уӕд. Ӕмӕ ныр бынатмӕ куы бахӕццӕ сты, уӕд иумӕ систой зӕрдылдарӕн къамтӕ. Большое такое ликование от того, что мы сделали. Ну, конечно, факт, что как-то мы стали причастны к этому нашему празднику, потому что, ну что можно еще сделать? Порадоваться тому, мы радуемся каждый год, что мы, победа есть в нашей жизни. Ведь можно эту жизнь сделать еще прекраснее. Она и так прекрасна. Спасибо Всевышнему, что Он даровал нам эту жизнь, и что мы выжили в этом аду 2008 года, но жизнь еще нужно научиться прожить. И поэтому ее нужно украшать маленькими своими победами. Велоалыгъды хайадисджытӕ сӕххӕст кодтой ӕмӕ кӕронмӕ бацыдысты се снысангонд бынатмӕ. Афтӕ уыдон кадимӕ банысан кодтой нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны бон. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Гасситы Арсен, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Нӕ информацион рауагъды фӕстӕ бакӕсут сӕрмагонд алӕвӕрдмӕ Абхазы Республикӕйы президентон ӕвзӕрстыты агъоммӕйы кампани куыд цӕуы, уый фӕдыл. Стауын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.